Владимир Уйба колльӧдіс фронт вылӧ казакъяс-доброволечьясӧс кыпыда бурсиӧмъясӧн воюйтны да локны гортас вермӧмӧн. В очередной раз враги решили переписать историю. Не получится. Родина у нас одна. Россия-матушка. И у нас честь одна. Дорогие братья, служите честно, служите профессионально и возвращайтесь домой с победой. В добрый путь. С Богом! Унаӧн эм чӧж казакъяс вӧліны роч му государство дорйысьӧн. Эскӧмӧн да правдаӧн служитісны аймулы, и воис налӧн черӧд. Низкий поклон вам за то, что Улӧдз копыр тіянлы сыысь, мый татшӧма пыдди пуктанныд казакъясӧс. Юралысь тӧдчӧдіс: коми казакъясӧс, кыдзи и став боечсӧ, лоӧ могмӧдӧма став коланаӧн, а тылын налы отсаласны семьяяс. Едем с хорошим боевым настроем. Ребята все готовы, группа готова полностью. Я думаю, что все вернутся живые и здоровые, как положено. Мы съездим, поменяем ребят, они съездят домой, отдохнут. Я думаю, что, ну, кто, если не мы, да, как говорится. Время такое, специально едем. Святое, так что всё будет хорошо, победа за нами. Медся матыссаяс колльӧдӧны казакъясӧс фронт вылӧ ай-мам, гӧтыръяс, челядь, ёртъяс. Только пожелаю, чтобы возвращались живы и здоровы. Пожелание с Богом. Мы верим нашим ребятам. Всё будет хорошо, мы верим, будем ждать. Это долг каждого нашего мужчины, россиянина, обязательно защищать свою родину, чтобы фашизм не пришёл на эту землю. Боевӧй походӧ мӧдӧдчыны шуисны Москваын Россияса да суйӧрсайса казакъяс союзын. Верховнӧй атаман Николай Дьяконов ачыс медводдза лунсянь СВО вылын. Миян да мукӧд регионъясысь доброволечьяс пырасны генерал Бакланов казачий полкӧ. Не скучайте, мы вернёмся. Всё будет нормально, не впервой. Шензьӧдана лоӧмтор выль волӧн медводдза лунъясӧ. Юралысь локтӧ вӧлі уджалан могъяс вӧчӧм бӧрын юркарӧ. А Кӧрткерӧс районысь Николай Доброволеч во чӧж воюйтіс Херсон дорын. Встретились с Владимиром Викторовичем вообще в самолёте. Просто Найӧ паныдасисны Владимир Викторовичкӧд самолётын. Шуис, ковмас кӧ, шыӧдчӧй, и шыӧдчис. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн со татшӧм машина мӧдӧдам миян боечьяслы. Юралысь администрациялӧн гаражын машина дасьтісны фронт кежлӧ. «Нива» мунас сэті, кӧні мукӧд машинаыс сибдас. Отсаліс ньӧбны машинасӧ сыктывкарса предприниматель. Вы знаете, помогает вся наша страна, а я как гражданин России. Отсалӧ став странаыс, и ме, кыдзи Россияса гражданин, ог вермы кольччыны бокӧ. Ме мӧдӧді нин фронт вылӧ куим УАЗ. Боечлы сетісны став коланасӧ. Юралысь тшӧктіс сетны нӧшта бинокль, тепловизор, гуманитарнӧй груз. По распоряжению главы Республики Коми фонд продолжает оказывать помощь. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн фонд водзӧ отсалӧ миян воинъяслы, землякъяслы. Выль во водзын найӧ корисны тепловизор да бинокль. Сетісны боечлы и бензопилаяс, дизельнӧй шонтанъяс. Накӧд землянкаын лоас шоныд, бурджык буржуйкаысь и ош тшынӧд. Владимир Степанов ньӧбис аптечкаяс, биару баллонъяс, перчаткияс. Зеленечса фабрика сетіс рок банкаяс тыра кӧрӧбъяс. Спасибо огромное. Да. Теперь все бабки-ёжки наши. Да, да, дай Бог, чтобы сохранила вашу жизнь, здоровье. Нам хочется вас видеть дома. Сосногорск районса Керки посёлокын Аюва вомӧн выль ӧшалысь пос. Сьӧмсӧ вичмӧдіс юралысьлӧн тшӧктӧмӧн регионса правительство. Декабрын нин татчӧс йӧзыс ветлӧны выль пос кузя. Кӧрт туй кындзи, тайӧ дзик ӧтка туй районса шӧринӧдз. Строили мост быстро, очень хорошо они. Стрӧитісны ӧдйӧ, бура, ме быд лун ветлі таті, видзӧді. Впечатления у нас остались очень хорошие. Поскыс зэв лӧсьыд, ме чайта, татчӧс олысьяслы нимкодь. Аюва вомӧн послӧн кузьтаыс 120 метр. Сыӧн ошйысьлісны. Но кад мысти важмис, лоис шогмытӧм. Ӧні вежисны поссӧ дзоньнас, лоис дзик выль. Были заменены якоря, потому что они были... Медводз вежим тросъяс, мытшӧдъяссӧ найӧ пуысь вӧліны, сісьмисны. Ми сюйим кӧрт сюръяяс, ёнмӧдім плитаясӧн, дыр кежлӧ лоас. Во гӧгӧр чӧж видзны пос — муниципалитетлӧн мог. Весавны лымйысь, йиысь, куявны лыаӧн. Сьӧмсӧ та вылӧ торйӧдӧма. Таво вылӧ 95 миллион шайт. Наталья Муравьёва, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал.